Siatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak an si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Sika hin ram le miphun dawtu mipi nan hmai ah tuzaan zong kan rak lang ṭhan. Tuzaan kan rak langh he a van tlai ngai, kan van tlai ngai. Ai ruah zia nan kan thiamnak lai kha ka mun hin a sawmnak le nawlnak kha hmasa bik ah khan van tuah ta ka duh. I tuzaan zong hi hitihin kan atu kan kan ram kan ram dothlennak ah hin siseh kan kalnak zong kha a van sau ngai cang i kam khat lei kam khat in thil a cangmi ruang ah siseh cun a dangdang phun zakip ruang zong ah khan te kan thinlung zong kha a van ba a van ba i kan huamnak siseh cun kan thathawhnak zong khi zeimawzat kha ca a reu a tlawm. Sihmanhsehlaw kan rian cu kan i lim rih lo. A tlawm chinchin, kan rian a tam chinchin. Cucaah kannih Vaurawng team zong hi tuzan ah hin a ṭhu lo ding hi kan si ko, a si ko nate khan kan ṭhut lo ahcun hi kan ram dothlennak hi a kal peng rih ṭung. I kanmah nih kan ti khawh tuk cio rian ah kan tha kan hrim ṭhan lo le kan hnek ṭhan lo ahcun hi kan duh taktak mi teinak hi kan phak khawh ṭung lai lo timi lungseh chih in tuzan zong hin hmaika khan kan rak chuak kan rak langh ṭhanmi ka si caah ka hin cuantu le ramrian a ṭuantu nu le pa hna zong nih khan nan thinlung chung zongah khan van i hrim ṭhan ve u law hi ram hi ram ka rian kan ṭuannak zongah hin kan tha cu a ba ko la asinain hnek nun te kha van ngei ṭhan ding in hi kan dothlennak ah siseh ramrian kan ṭuanṭinak ah hin i hnek ṭhan rih hna usih ṭuanṭi ṭhan hna usih ti kha biahmai thok bantuk khan van chim ta ka duh i tuzan kan tuzan caan kan hman ding hi kanmah Vaurawng team deuh kha Vaurawng team kha kan si ko kan van si ko lai i tuzan zong kha caan tam cu kan la ve ka caan tam cu kan la la lo hi ka nakin siaherhnak bia ka ti hnga maw mah tete kha van i ruahnak khan caan kan van hmang lai i cucu tu cun kan caan zong kha sau hmang lem lo khan tuzan kha cu kan van dihter te ko lai i tuzan kan i ruahmi kha mipi zong nih khan kan an hngalh khawh cio nak lai ramrian hmunkhat ah kan ṭuanṭi khawh nak lai ding caah khan share te zong kha van kan share piak u. Share te zong hi ramrian pakhat na ṭuan kha si ve caah khan te share lei zong ah khan rak kan ṭanpi ṭhan u ti dongh tiang kha rak kan ṭhutpi ko timi kha pahram thawk ah khan van chim ta ka duh. E Hika nak ah hin caan sau zong kha ka van la ti colh la lo. Hika nak khan direct khan biaruahnak tuah khan lungduh biaruahnak tuah khan kan van lan colh ko lai i kan chim bantukin khoi kum li chung ral tu hi kan do ramrian kan ṭuan cang i cu chungah cun kan hramthawknak bantuk cun atu ah hin ramrian ram kan dawtnak le ramrian kan ṭuannak le kan i nek kan i hnek dan hi khi ai lo ti lo ti kha cu pumpak pakhat cio nih khan kan van kan kan van chim lo zong ah khin kan van theih cio ko hnga kan van theih cio ko la ti kha ruahchannak a ngei nate khan ka chim cia bantuk an Hi kum li chung ah hin kan ṭuan ding hi kan tha cu a der, kan tha cu a hlawm cang, a van der cang satin rianṭuan ding kha a tam chinchin ve. Cucaah kan a ngol kho ding kha kan van si lo. Cun hi kan hin kum li chung duhlonak kan langhternak le ramrian kan ṭuannak ah hin minung nu le pa, u le nau hmunkhat um kho loin nunnak a kan liamtakmi zong tampi an um cang. Chungkhar ah pa cem an um ti lo. Fale zong um lomi tampi an um cang. Nunnak thisen tampi a luangmi kha an um cang i hi kan ngol ahcun hi a luan ciami hi kan nunnak a pe cia cangmi an thisen hi hmaikhah awk hrimhrim kha hmaikhah ding kha zei ka ti lah hmaikhah loin um lo awk kha a ṭhat lo caah hi ramrian kan van ṭuannak te kha cu van i hnek nak te kha zawn te van ruah khan cun hnek lo khan van um khawh kha van si lo caah khan ai ka nak ah khan kha zawn te ah atu hin kan thi zong kha a van dai pah kho men kan thinlung zong kha a van zor pah kho men caah khan ka nak tu hin ka pale tu kha ka van hal hna lai i zeiruang dah hi ram rian kan ṭuannak ah hin kan tha cu a ba asinain ngol hi a caan tampi kha cu lungdong zong in siseh thil kan pawngkam a cangmi ruang ah ti lungdong ngai zong khin kan ram dothlennak ah khin thinlung zong khi a vaivuan ko la asinain zeiruangah thla a hram kan thok bantuk tein a lungdong lo tein a dih dongh tiang kan i tinhmi teinak kan phaknak dingah zei bantuk thinlung thla kan ngeih a herh rih, zei bantuk rianṭuannak le pumpeknak le thinlung thla kan ngeih a hau timi te tu kha tuzan ah khan an thinlung tu kha ka van hneksak ka ti la maw an ruahnak tu kha ka van hal hna lai i hika nak ah hin ka pa Mawi seh nangmah nih khan van thok law hi dothlennak ah hin zeitindah kan thinlung hi a dermi kan van ṭhawnter la, cun kan tha a batmi hi zeitin thla kan tha kan van i damh la le kan duh taktakmi kan i tinh taktakmi teinak hi teinak hi kan phak khawhnak ding ah hin mipi thinlung ṭhawnnak zei bantuk thinlung thla kan ngeih a herh rih timi kha nangmah tu nih na ruahnak te kha kha zawn te khan van kan chim ding tu in nangmah sinah caan ka van in pek. Mawite ka lawm. Hawihlan cem ah na van ka hal le si. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi hawihlan bik te ah nan sinah lunglawmhnak bia van chim ta ka duh ko. Kan i lawm. I Vaurawng hi Zeimaw caan ah cun atu bantukin Mawite nih a van ka a van ka halmi dirhmun ah khan ka um ve i keimah zong a van ka halmi kha hal phu ve taktak si ka si. I minung kan si cio tikah thachiat caan le thathawh caan ti bantuk kha cu kan hun nei i asinain zei bantuk a si hmanh ah atu bantuk in kan dothlennak kha ngol awk a ṭhat lo caah khan kan i hnek pengmi kha a si cio. Le pakhatnak ah van chim ka duhmi cu mipi kan tha thawh khawhnak hnga ding caah atu ai mi tampi hi thazaang a zor maw kan ti cun a zor ngai ko. I khatlei khatlei cio CDF supporter sinin phaisa thawhmi maw, Chinland Club sinin phaisa thawhmi maw, Khrihfabu in cawlcanghnak maw, vau vaurawng hmangin cawlcanghnak maw, a bikin ramleng mipi kan thinlung put kha hawihlan ah van langhter ka duh i i zeimawzat cu atu ah hin kan tha a chiami khi a lomi tampi thachiatnak i thachiat tinak nak hmanh in ṭannak hmunhma a thei lomi tampi kan um. Zeicahtiah cun cu ṭannak hmunhma cu Kawng lei i kan miphun dothlennak zoh tikah rianṭuannak kha aa rualran lo tuk kan ti lai cu. I lungrual lonak nih fak tuk in a van kan den tikah hmunkhat i rianṭuan khawh lonak nih a kan den tikah mah ti hmunkhat i rianṭuan khawh lonak nih a van kan tlak phuat tikah khan kanmah le dirhmun cio kha kan nei tikah kha kanmah le dirhmun cio ah khan fak khun in thazaang chuah kha van si cio tikah khan zapi huap in miphun huap in rianṭuannak ah thazaang van chuahnak tete ah khan zeimawzat kan thazaang a van dernak tete kha hmuh khawh a si. I a bik in kan tha thawh khawhnak hnga ding tha ramleng lei mipi thazaang a thar i kan lak khawhnak hnga ding caah cun a bik in pakhatnak ah chim ka duhmi cu CB kong ka chim lai lo. CC tangah a ummi CDF le CNF, CNA kan ti lai cu. CC tangah a ummi vialtal hi cu an lung aa rual i ṭha te hmunkhat te khua an khan khawh ṭi i rian an ṭuan ṭi khawh lo ahcun ramleng mipi hi zeimawzat cu kan dothlennak caah hin zeitluk i thazaang chuah kan duh ko zongah kha bantuk hmunkhat i rianṭuan khawh lonak nih khan kan thinlung kha a kan ṭhencheu cio tikah khan thathawh lonak kha tampi kan nei. Le cucaah cun a pakhatnak ah ramleng mipi kan i hngatnak, kan dothlennak ah kan thathawh le thawh lonak aa hngatnak a hram cu krawng lei i kan dirkamhmi hna ralkap bu rianṭuantu hna cungah khan aa hngat. Le hi tluk in kan dirhmun hi kan i fiang i nihin ni ah peng le tlang cio zong cu ṭanh si, CNF CNA supporter zong um si, le mah le sining cio khan cawl a si. Kanmah le kan duhning cio kha kan chim cio i hihi a hmaan deuh, hihi a hmaan deuh, hihi a ṭha deuh, kanmah hi kan ṭha deuh, kanmah lawng kanmah lo in cun kanmah dirhmun lo in cun ti bantuk viar kha kan dihlak kan si. Santlai bik ah kan i chia dih, a ṭha bik ah kan i chia dih tikah atu ah Krawng lei ah CC chungtel a simi hna hmanh zeimawzat rianṭuannak ah le meeting khuakhan lairelnak ah thil harsa a ummi tete thawng kan theih tikah kha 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 ramleng mipi nih kan thazaang dernak a hmual a fah biknak pakhat a si. CC tangah a ummi ralkap rianṭuantu bu vialte nan lung aa rual lo ahcun ṭha te khuakhan lairelnak le rianṭuan ṭinak nan neih khawh lo ahcun ramleng mipi nan supporter hi zeimawzat cu kan thazaang kapkhat ahcun nan kan chiatter lai. Kan ralkap hna hi tluk in an ṭhawn, an thazaang a ṭhawn i an ral a ṭhat i kan bochan hna lio caan ah a cunglei hruaitu pawl nan thinlung put nan i sersiam khawh cio lo i thlen a herhmi nan i thlen khawh lo i nanmah le sining cio i nan kal a si ahcun ramleng lei i supporter pawl zong hi mipi zong hi nanmah hnuzul in kan kal ve lai caah khan atu i kan um bantuk tein a bu tete in kan um cio lai le ṭanhmi le ṭanh lomi kan nei lai le Facebook hrawnghrang ah kan i sawi kan i deng hna lai le phaisa ngaingai thawh ti loin khan kong chia lawng kha kan i ceih lai le khate khan ramleng mipi zong kan um ko lai. Cucaah cun a pakhatnak ah Krong lei CC tang i a ummi ralkap bu vialte tal hi cu hmun khat te ah lungrual tein rianṭuan khawh hram i zuam hna seh. Cucu mipi kan thazaang ṭhawnnak a pakhatnak ramleng lei kan thathawhnak si lai ti kha ka van ruah. Cucun a pahnihnak ah mipi hi a hramthawk i kan rak i tinh cangmi kan dothlennak lamthluan kha kan i fiang fiang cia tein aa thawhmi kan si. Hi dothlennak lam hi a fawi lo. Harsatnak kan ton lai, sungzatlaknak, thihlohnak kan tong lai. Thil fawi si lo timi hi kan i fiang cikcek. Asinain kan tei tiangin hi raldohnak dothlennak hi kan ṭuan lai timi kha kan kaa nih a chim lo hmanh ah kan thinlung put le kan tuahsernak ah khan a rak lang ciomi i sehchih in biakamnak a nei ciomi kan si. Le cucaah cun zei bantuk hmunhma rianṭuannak in a lung a tlin lo zongah dothlennak caah cun a herhnak hmunhma ah phaisa thawh ding ahcun naa tel hrimhrim kan i tel hrimhrim ding kha a si. Kan thawh le thawh lo ah khan si lo i a herh ruang tu ah khan kan pek hrimhrim ding kan i tel hrimhrim ding kha a si. Le hi kan dothlennak i nan tha a chiat deuh ah caan poah ahcun ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna khi kong kha ruat u. Cun hliam a tuar cangmi hna ruat u. Inn le lo kan sungh zatlakmi vialte ralhrang nih an kan tuahtonak vialte ruat u. Krawng lei i ramchung lei a ummi kan mipi harsatnak le inn le lo nei ti loin ti le rawl eidin zong nei ti lo i a ummi hna innchungkhur khal le a ngan a dam lomi hna i thlopnak sizung hmanh a um ti lomi lakah kan mipi an ṭhut dir le lothlam bantuk ah mi tampi an riak i chunzan in thinphang thlalau in a ummi hna kan mipi kong kha ruat peng ahcun kan dothlennak ah hin kan tha a chiat hmanh ah kan i hnek peng khawh ko lai i ti kha kei ka zumh ning si. Cucaah cun ramchung lei i kan mipi harsatnak hi maw tuarnak hi maw ramleng lei ah a ummi nih hin philh sual hna hlah usih. Kannih cu kan i nuam bak hna ho cio paoh hi kan sifah kan santlaih lo zongah rian kan ṭuan khawh lo hmanh ah cozah nih an kan cawm khawh. I khati bantuk tein khua kan sa kho. Inn man ei man ah lungrethei loin kan um hna. I cucaah cun zei kan ti hnga ram chungah a ummi kan mipi harsatnak i philh hrimhrim hlah usih. Cu rualrual in kan dothlennak caah kan ralkap hna nih ralṭha taktak in raldoh ral an do peng raldoh an i tim peng tei hlan lo kan doh lai an ti i kan ralkap hna ralṭhatnak zong hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih law a lakkar ah hruaitu tete a kan ṭhi hruaitu tete cung i kan lungtlin lonak maw kan lungawi lonak kha bantuk tete kan i zumh lonak tete nih khan kan ralkap a ralṭha tukmi zumh awk a tlak tukmi hna kha bawm loin kha ruangah khan um lo ding si lai. Kan mipi harsa tukmi hna kha kha hruaitu santlai lo hruaitu ti ko usih santlai lo hruaitu hna ruangah khan kan mipi harsatnak kha philh ding kha a si lai lo. Cucaah cun biatak tein ramleng mipi kan tha tho ko seh, kan tha chia hrim hlah seh ti kha van chim ka duhmi si. Na ka halmi theng kha ka van in kheng ka let kho theng rua lo tiah ka ruah nain khati khan keimah duhmi tu kha van si ko seh ka lawm tuk te. Ka van halmi zawn ah khan na van answer ko na van khen ngai ko i na van chimmi zawn te ah khan ka van ka thinlung a van ka tongh ngaimi te cu voi lo na van chim zawnmi te ah khan si. Mipi lei supporter he a hruaitu karang lei an cawlcangh ning bak in kan thinlung he zei hi ram hi ramrian kan ṭuannak ah khan kan thinlung hi karang an cawlcangh ning ah khan aa hngatchan na van timi te ah khan tutan kan sining ah hin a van i na van na van khen tuk timi te kha na van khen ngai le mah zawn te ah khan hika na rang hruaitu lei zong nih khan van kha na van chimmi te kha van hngal khin te an thinlung thlen a van herhnak ah khan van i thleng hna seh ṭanṭi herhnak ah khan van ṭangṭi hna hin cun na chim bang khan atu kan i tinhmi tinak hi cu kan hmuh hrimhrim ko lai timi zong kha keimah zong kha zumhnak kha ka van ngei ve. E, khati khan oh, ve ka pa bawi nangmah zong kha Atu nai ka pa Mawi ka van halmi te kha nangmah na ruahnak le na lung ummi te kha van peh chih ko law cun ka pa van sinah kan caan ka van pek lai. Keimah maw ka van chim hmasat la? Siseh, nangmah cun ka pa van na chim khawh khan amah sinah caan ka van pek lai. Siseh, siseh kai lawm. Si zihlan cem ah van chim kan van duhmi cu Vaurawng tlang kan aunak hi 2021 khan kan thok i dothlennak atu i nating military coup a chuah khan zeican man rau lo zarkhat zarh hnih hrawng hrang March thla ni 20 khi kan thokmi khi cu a si tiin kan i record kan tuah. A ruang cu Vaurawng min kan put hlan ah hin CDM defense CDM pawl kha an rak hrem tuk tik hna le tapeih hmawhmi kha an rak hrem tuk tik hna ah khan CDM defense timi min pu in hi kan a bik in hi kan ralkap hna atu lio kha lio hriamtlaimi kha CNF lawng kha an rak si rih i CDF zong kha rak um rih lo i mah kha lio ah khan CDM pawl a kan defense piak kho ding ding cu CNF lawng bak an si caah khan CNF i dirkamh hna usih law ti khan CDM defense timi min put in minung pakhat dollar thong li cio tho hna usih timi heh tiah a pumpak zong kan rak tang tiin theih hngalh deuh tete kha kan rak chim chawn hna i mah cu kan kan rak i thok i Ṭawhlan yi nih a simi kan March thla ni 20 CNF a rak i thok kum a rak i thok ni thla kha mah kha kha kan thok ni taktak cu si asinain Vaurawng min kan rak pu rih lo. Le Vaurawng min put in a kan van kal i mah kha kha kan van kan a van dih tangka tho dingmi vialte cu kan van thawh thlu i tangka kha zeimawzat ting hnih hrawnghrang kha a rak chuak i khakha a ṭhahnem ngaingai. Khakha kan rak lawm ngaingai kanmah zong kan rak lunghmuih ngaingai i kha vial tiang hrawnghrang tiang lawng kha kan cawlcanghnak khi kan rak i timhmi khi rak si. Asinain dothlennak umtuning kha a van i pehzulh tikah mak awk a ṭha lo. Zeimatin pehzulh ko u si law min a min zong hi phundang deuh in thleng u si law ti khin kan van ruat i cuticun Vaurawng timi min put in tlangau hram kan i thok hi atu May thla ni 28 khan a rak si i atu hi atu zan hi ni 29 a si i mai hi a kum li tlinnak anniversary ti zong ah ti khawh a si tu atu caan hi le kum li chung Vaurawng hi kan dothlennak caah tlang hi kan au cang i kan kan i palh liam lai lo hi mipi thazaang kan van sur chom a van i sur chom mi hi cu Vaurawng cu lungthawhter bak i lungthawhnak bak i a chuak mi ka si i tax bantuk i CDF te hna CNF te hna hi cu te hna ka ti tikah i phundang ruat hlah u law annih hi cu khi Mirang holh in chim ahcun express authority timi le implied authority timi khi an nei i cozah taktak va si manh hna hlah sehlaw express authority timi cu cozah taktak a simi nih aana taktak an hman khawhmi khi express authority timi si. Implied authority timi cu ki mah hngalh te hngalh i kan tuah ve hrimhrim ding a si timi i tuah dingmi thil tax pek ding bantuk khi a si i tahchunhnak ka chim ahcun Kachin ram kan phan Kachin ram kan phak ahcun kan khi khi Phakan te kan phak ahcun ho sinah dah zan khat riahnak tax ka pek lai ti kha kanmah tein kan kawl kha pek lo khan kan zan kan it ngam lo. Keimah cu Phakan ka rak kal bal ve. I ka va riahnak zan ah hin zan khat te kha zan riah man uh, Kachin KIA sinah khan pek lo i i kha kan ngam lo. Ho sinah dah kan pek lai ti kha kanmah hlat tein kan hlat ti. Cu hnu lawng cun zan kha kan it ngam. Khakha anmah nih ana nan pek hrimhrim lai timi khi a um lo. Khaka ca hmanh kan hmu lo. Asinain kanmah tein kan hngalh i cu tikah cun zan khat i ihnak zan khat riahnak man kha khaka hrawnghrang a ummi pek dingmi minung sinah khan kan va pek. Cu bantuk cu cozah aana a si lo nain implied authority timi cu a si. Le mah kha ka van chim duhmi cu atu ah CDF le CNA nih ral uniform ai hruk taktak mi nih hihi kan herh an timi hi cu kan thawh i kan pek hna lo ahcun a si kho lomi khi si. Ka a si kho bak lomi thil khi si caah khan CNF nih hi zat lo cu kan nung kho lai lo, hi zat lo cun ral kan kan do kho lai lo an timi hi cu mipi kan dihlak tein kan neih zong neih lo zongah kan neih lo si le do cawi ding cu i kan pek dingmi khi si. Cu thiam CDF zong cu thiamthiam cu si. Le kannih vaurong tu cu kha bantuk i aana a neimi kha kan si lo. Mipi nan tha thawh ahcun mipi hitin an si hi an har tuk hi kan hi ral kan tei kho lai lo hi ti bantuk i mi lung thawhter i volunteer in zaanghlei cawi khomi pawl cawlcanghnak in vaurong cu tutiang a dirmi kan si. Nan thawh hrimhrim hau timi tinak nawl a neimi kan si lo. Amah belte kan dothlennak hi tei kan duh taktak ahcun zaanghlei cawimi kan um lo ahcun tei khawh a si lai lo caah khan zaanghlei kan cawi cio a hau timi kha atu kan kan rak au i atu kum li kan van phan cang i mipi thazaang tampi kha a van sur i atu hin van fonh dih lakan cun 7 million a tlin kha a tling ti khan kan ruah cang le kan fonh kan fonh a fonh ciammam ti khan kan fonh lo caah khan si million pasarih cu a tling cang kha kha a ken kip pi a herhnak kip i tlang kan au mi i kan thawh khawm mi vialte hi cucu a tling cang ti kha cu kan hi kan chim khawh le kha vialte kha tu kan dothlennak ah hin ai hmang ai hmang zeiti an hman taktak cu kan man kan thei lo i a karlak ah mi cheukhat nih cutin kha tik khan e ti i a phunphun khin soisel thangchiatnak le zeizong kha a tampi ko nain khi a tampi ti kha kan theih ko kha cu zawn damh khin a si i kanmah nih khan hika i rianṭuantu nih khan ṭha tein tlang pakhat kan au a dih paoh ah hin ṭha tein kha cu zeidah si lai zeidah si lai ti kha kan kan fonh kan fonh i cucun ka kha kan kuat tawn pengmi hna kha si i hi kongkau ah hin kan kuatmi hna nih hin lawmhnak lunglawmhnak roca he an kan kuat peng ko i anmah nih khan an vuivai bal lo zeitik hmanh ah lawmhnak bia hi an chim peng i a karlak ah mipi a vuivaimi soiselnak bia a chimmi hi cu khoika khin an va lak hnga kaya kan shin a simi nih kan i tlang kan au i a cohlangtu nih lawmhnak lunglawmhnak bia kha ṭha te khan an chim ko kan sinah khan kha kha kanmah sin sin ta sin khan mipi sinah khan an man chim chin mi kha si lawmhnak bia ca kha an man tial peng i kha zong kha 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 kanmah zong kan vai lawm ngai ve kan i lawm ngai ve i khan nih khan kan tha a kan thawhter i Cucun a herh hrimhrim hi teh tiin atu tiang hi hiti kan dir khawh pengnak hi a si i atu belte hi kan van theih cio bantukin vaurawng zong kan tha hi a van ṭatṭiam ngai cang i kan vaurawng hla ah khan pakhat te a cang vaurawng hla kan sak lengmang mi zong hi kan sa sawsawh lo cu kan sa sawsawh lo pakhat te a cang thumnak i bia te khi Teinak thlam hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai cang rau lo tling ai sehlaw leikil li vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hngah hlang in ni thla lawng kan rel zing nu aw lairel tuan law kan ti ti teinak ding ah khin thlam hruk in fingrei cah khi a van i tim cang le cu ahcun leikil li a zaam mi na hechat ti i refugee le IDP dirhmun ummi vialte hna i partlan va bang Laitlang ah an len than khawh nak hnga ding i hngahhlang ngai khin Pathian sinah thla cam in hechet tiah kan kan cawlcangh cuahmah lio si ko e timi hi vaurawng hla i zanchiar te donnak hla i kan chuah lengmang mi khi a si i mah hi hla hi kei cu ka uar ngaingai i hi vei Zeitin dah khakha a ngaih hna hi ṭha tein a bia hna hi nan ruat bal cio dak maw? Bia ṭha tuk khi hmual nei tukmi bia khi a si i na cucaah atu ah hi vialte nunnak a liam cang, hi vialte khua le ram kan tuar cang i hi tiang tiang kan phan cang i kan dothlennak hi a tlangpi tuak ahcun khi ruahning tluk khi tluk cun kan ṭhawng lo kan tampi soisel um ko nain a tlangpi cun kan Chinram kan Lairam hna hna caah cun Hakha le Thantlang zong cu ai khi a va um ti lo i Hakha le Tidim ti ko selaw hi lawng pei tang cang ko cu le hi lawng ha tang cang i Ruahnak tlawmpal te van fun deuh ah khan cun zeihmanh ka tang ti lo. Le atu ah naite ah khan Rangoon hrawnghrang khan vakok an i fut lulh lio na kha hmanthlak khan an van tar i mi kha nan hmuh cio ṭheo lai. Cucun Singapore zongah miphun Lairam caah rianṭuan taktakmi mission rianṭuanmi hna nih an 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 umnak hotel ah vakok an i fut viar lio te hna zong kha vaurawng zong ah kha an rak chim bal ko kha. Kha bantuk zong kan kha kha thil sawsawh an si lo cu. Thil sawsawh an si bak lo. Kanmah kan Chinmi hi kan dothlennak hin kan biapi tuk. Chinmi lungrual ṭanrualnak Pathian taktak a simi Pathian lakah Pathian ai bochanmi Chinmi nih biatak tein Pathian bochan bu le Pathian ṭihzah bu in hi ral kan do kan doh taktak a si ahhin cun teinak hi hi ti hei hmuh khawh chung mit hmuh a langmi chungah khan a um cangmi khi si. I amah belte Satan nih a phun phun in rian a ṭuan ve tikah tukforhnak a phunphun a tlung i atu ah hin kanmah le kanmah karlak ah i theihthiam lonak a phunphun a chuak i hi vialte hi kanmah le kanmah karlak i khi piahtana si loin tukforhnak hi phen a ummi khi Satan a si ti tu in hmu kho usulaw kanmah le kanmah tu hi cu a si khawh chungin i theihthiam, i ruatthiam, i hmuhthiam, i ngaihthiam bu in rianṭuan ṭi khawh le thazaang chuah ṭi khawh khi i zuam kho hna u sih law cu nih cun khi teinak khi rau lo te ah khin a kan phakpi khawh ko hnga ti khi kei cu ka lung chungin khi ka ruah ngaingai mi ka saduhthah ka lungthlitum zong khi a si i vaurawng zong hi hiti kan au pengnak hi khuacaan ahcun kanmah zong hi kan thachiat caan tampi ve minung sinak le kap bin cun a caan a sau cang tikah chungkhar ca zong ah tampi rian tlolhmi kan nei khuatual khuatlang ca rian tlolhmi tampi kan neih tikah khan khakha a kan khi chuhcham ngai ve cang tikah khan khi kam khat ahcun kan thazaang kha man der ngai ve asinain hi dothlennak tei lo i um dingmi tluk i a poimi thil um lo i ho te si cu kan kan hruaitu pakhat cu ka van philh cu amin cu a khan i rak chimmi bia atu tan dothlennak tei lo bang bat i kan chiah tluk dingmi nakin sungh zatlak deuh a si dingmi hi Kawlram nih hin a hlan in siseh atu in siseh hmailei chan ah siseh um ti lai lo ti atu lio dothlennak tei laklawh lo i kan ummi tluk in sungh timi hi a um ti lai lo ti kha a rak chimmi kha ka philh lo ka philh lo le tu tiang cucaah cun atu i khi atu kan dirhmun hi zoh usih law teinak hi kan neih te cang amah belte Satan tukforhnak a simi lungrual ṭanrual lungkhah lonak phun zakip nih khan a kan den tikah hi tu nih hin minung tampi hi a kan thinlung a kan zuat zamter i cu mah hi a poi taktak mi si hi thlacamnak he hi hi cu biatak tein hi ral zong hi kan doh a hau mi si i cucun a biapi cemmi cu vaurawng kan au kan au tikah hin mipi aho hmanh i ngan hlah usih law san ka tlai lo timi i i phe ai phe chemi um hrimhrim hlah usih law kan dihlak tein san kan tlai dih i san ka tlai lo timi hi cu khi vei Pathian ca zong san a va tlai hlei lai lo i khoika hmanh ah san tlai hlei ti lai lo i san tlai lo dirhmun khan a dih a dong lai i khakha san tlai lo dirhmun ah khan a vai chuah thai cang ko lai va vale ah siseh van ah siseh khakha cucaah cun atu bantuk caan i san ka tlai lo ti i phetchem caan si lo cucaah cun kan dihlak tein Dothlennak hin kan i paih cio kan cawl cio rih khi a hau i cucaah cun hi pin kan hlannak ding zongah hin CNF nih a kan phutmi CDF nih a kan phutmi siseh Varong nih a biapi bik in kan i hlimhmi kan i hlimhmi ki kan background ah khin kan i hlimh cemmi cu hliamtuarmi hna zohkhenhnak ca hi a si i hi zong hi nan lungthawh cang tete a mizaw hi voikhat hmanh ka zoh bal lo Mizaw zoh cu ka rian si ve, ka ram ka miphun ca chanhchuahnak ding caah mizaw voikhat hmanh ka zoh bal lo timi hna kan um rih a si ahcun ningzak ngai si dingmi kan si. Cucaah cun ka izah mah le mah hi izahpi ding bak ka si. Hi tluk in thihnak kan tong cang, hliamtuar kan tong cang, kutbul kebul pum tlamtling lo dirhmun kan phan cang hi cu i hliamtuarmi hna ca i mah pumpak tein Khrihfabu zong rinh lo, zei a phuai si zong rinh lo bak in mah pumpak tein voikhat tal khi a sawm nga zakhat te te tal a thawh bal lomi hi cu mah le mah i zahpi ding bak khi kan si. Cucu thei hna u si law ruat chih cio hna u si law a herh ning khan hi pin le kan thi dai hrimhrim hlah seh. Kan thi a daih ahcun tetsapoh kan si. Kan dothlennak nunnak a pe cangmi hna le hliam a tuarmi hna sinah khan tetsapoh kan si lai caah khan tetsapoh timi cu huat a tlai taktakmi si. Cucaah cun mah hi zawn te i hmaithlak rih ko hna u sih law tuzan zongah update pakhat te update tuah ka van duhmi cu tuan deuh ah khan rak thawh cang nain caan ram cang um lo caah khan update ka tuah kho lo i Chin Bethel Church of Houston timi nih khan ka van tar cang ko kha. Houston ummi Chin Bethel Church Church nih khan hliam tuarmi hna ca khan dollar 1000 an an van thawh i cucun anmah chat ṭhiamṭhiam a simi nubu nih khan dollar 440 hliam tuarmi hna zohkhenhnak caah khan an van thawhmi kha tuzan lila hin update ka van tuah i lunglawmhnak he kutbengnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Ka bia ka si ka lawm Moite. Te ka pa ka kan i lawm. E tuzan tuzan van chimmi ah khan a van tling ngai. Teinak kan duh ahcun lungrual kha a hau ti kha si ko. Lungrualnak teinak cu lungrualnak ah khan a um ti kha tuzan ah khan a va chimmi ah khan a van si ko i kan ah khin mipi zong nih kanmah le kan si khawh tawk cio in kan rian kha van ṭuan ṭhan rih ko hna usih timi zong kha a bia khan van peh chih chap kha ka duh. I ka pavan nangmah sin tuah caan ka van in pek lai le nangmah nih question ka halmi hna theng si lo zong in nangmah na lung um duhmi kha van chim ding khan nangmah sin tuah caan ka van in pek. Hello, siseh Moite kai lawm. Si atu i tuzaan i kan tlangtar le na na question kha ai lo ko, ai lo ko. I mipi kan thi a dai sual maw, a dai lai maw, kan dothlennak ah ti kha a si ko i. Si tuzaan cun kum li kheng te kan aunak a si cang. Pathian thawng in a si. Hihi a pakhatnak bik ah Pathian thawng in a si caah hi kan dothlennak ralhrang kan dohnak hi kan dohmi hi kan Pathian a lung a tling ti khin ka ruah. Hi tiang tiang lam a kan hruai khawh, a kan hruai duhmi hi ka zoh tikah kan Pathian a lung a tling ko ti kha a pakhatnak bik ah van chim ka duh. Cun Comment ah na min in in ti ko ning law Van Thang Cerput kha uh, hi bantuk zapi i tonnak le thisen in rianṭuannak, thisen a luannak, thisen ai nehmi rianṭuannak hmun ah hin na duh paoh in au hlah. Na lung ummi le mi va khenh hna seh hei ti bantuk sawsawh in va ti len hlah, a phung si lo. Na tefa caah a ṭha lo. Hmailei na caah a ṭha lo. Mah khakha zaangfahnak tein thei cang ti kha kan duh. Vaurawng buantual i kan ṭhutmi hi lentecelhnak si lo, concert va tuahnak i vai nuamh, vai saihnak zan khat ca kan tuahmi a si lo. Chin miphun, Falam, Halkha, Thantlang, Matu, Mindat, Palewa, Chinmi chungah a ummi miphun vialte thisen le thi le hnai in rianṭuannak i peknak hmun i rian a ṭuanmi kan si caah kha bantuk kha van hmang ti hlah ti kha pakhatnak ah cah ta kan duh. Cun tuzan hi ka lung ummi a tam tuk i a tawi khawh chung in chim kai zuam lai. Dothlennak ah kan thi a daih awk si maw, kan thi a dai lai maw timi zawn ah hin kum li kan kal cang i mipi zong kan fiang. Aho paoh online a ngaimi paohpaoh kan fiang dih lai. Kan thi a daih awk a si lo. Asinain a dai. Kanmah vaurawng hika i a ṭhumi zong kan thi a daih awk a si lo. Kan lung a zor awk a si lo. Kan lung a dongh awk zong a si lo. Nain kan lung a dongh caan a um, kan lung a zor caan a um, kan tha a chiat cikcek caan a um. Nain mah vialte kha a dong ai, ka tha a chia ai, au a phu ti lo kan ti lo kum li chung Bawipa thawng in kan kal kho kan kal ko kan kal cang kan miphun dothlennak maw ṭumchuk sual lai kaw dir sual lai kaw hmailei kar kan hlannak dingah tiah kan kal ko cucu Pathian thawng in a si. A si awk a si lo nain kan si lengmang. Minung pei kan si cu, minung kan si. Dothlennak kan tei cuahmah, kan tei cuahmah lio ah kan fale kan ralkap hna nih nunnak an va, a, va, a liam ti thawng kan theih caan le an i hliamkhuai e ti thawng kan theih caan ah ahodah a tha nuam kho lai? Kan dihlak in kan tha a chia rup, kan ngaih a chia rup, aa tiah kan ti dih. Sihmanhseh khatakhan kan ngol lo. Kum li chung kan ngol lo. Mipi he fundraise a tuahmi vialte he ahohmanh ai dimi kan um lo. Kan ralkap chim lo mu. Ramtang a ummi kan ralkap hriam a tlaimi chim loin a leng i ummi hmanh ai dinmi kan um lo. Annih chinchin cu an nunnak an sining vialte an pek. Cucu nihin kum li kan lamthluan chungah a si. Keimah kong van i ti ning law vaurawng i ka ṭhutnak hi tiang ka ṭhutnak hi a pakhatnak ah Chin miphun ka si caah a pakhatnak zong a si hoimi Khrihfa ka si caah ma cucu pahnih cu pakhatnak veve i ka ṭhut chan hi si. Cucaah cun hiti ka ṭhut tikah hin Pathian min te hi kai tlaih peng. Pathian he lo cun ka ti peng. Mah caah cun ka rak chim tawn kha. Ka dam lo cukmak i ka ruh khua a fah tuk, ka cei tuk bu i ka ṭhut caan ah ka timi Pathian Hi dothlennak i kai peknak na ka hmuh, na ka hngalh. Hinak in pek awk a ṭhat rih ahcun lam hong ka chim. Hiti kai pek ve bantuk hin nangmah zong kan miphun luatnak ah hin tuan ah hong kan luatter ve tiah Pathian hi ka ti tawn ka ti kha. Cucu nihin i kum li kan kalnak dothlennak ah a si. Kan i biatak tuk cio. Mipi chungin phaisa a thomi ai biatak tukmi a tawngtawng i a thomi an tlawm lo. A thongthong in a thomi an tlawm lo. Cucu kan i biataknak ruangah a si. Hika i vaurawng buantual chung i kan ṭhut tikah biatak tuk in bia kan chim tikah kan bia a luan sual tawn. Kan bia pingpalo a kal caan zong a um kho. Minung pakhat pahnih ngaihchiatnak kan chim caan zong a um kho. Cucu kan i biatak tuknak nih zei ka chim ti zawn hmanh hngal lo huaha i kan um caan kum li chungah a voi a tlawm lo. Cu dirhmun ah cun kan si. Le nihin ni, nihin ni kan dirhmun ah a par lei ah van kal ko ning law. Nihin ni kan dirhmun ah mipi thazaang a dermi kan lo. Kan der ko. Pheh awk um lo. Vaurawng zong a dermi kan lo. Nain kan ngol maw? Ngol hlah. Ka hmai ah ka hawile nih an chim cang kha. Hi dothlennak hi ngol tak awk hrimhrim a ṭha lomi mit au ko thaw chuah ko ahcun ngol tak awk hrimhrim a ṭha ko a ṭha lomi a si. Ana a tingka te ah vaurawng i a voikhatnak ka ṭhut i ka rak chimmi cu kan tei lai ti ruah ah vaurawng ka ṭhu lo ka ti. Hi tluk a kan titu hi kan leh ve hrimhrim na hau, kan i khaan a hau ka ti. Cucaah cun kha mipi hna thazaang nan chuah lo ahcun tarnu tarpa nih dawhaw tappi khur ah chemphut le cengceh in ralhrang an doh te lai hi tiah ka rak ti. Kan der zongah der lo zongah kan tei zongah tei lo zongah miphun pakhat kan si, ram neitu pakhat kan si. Hna a hong kan hnawhtu le a hong kan ramhtu cu chemphut cengceh zong in kan tuk hna kan den hna awk si. Tai le tai lo kha cu phun dang va si ko seh. Sihmanhsehlaw nihin kum li chung kan kal tikah Chinram chungah ralhrang zeizat dah um cang? Zeizat dah tang? Myone in kan chim si ahcun atu ah Tidim le Hakha lawng an tang ko. Chin State chungah. Thantlang hna cu vawlei kua a ummi an si ko. Khah, chia ko usih. Cutluk cun kan tei. Cucaah cun nihin ah hin si kho seh ti ka duh ngaimi cu a kan hruaitu upa vialte nih hin CNF kan pu len si zongah Chinland Council Army hruaitu an si zongah kan dihlak ralkap hruaitu vialte nih hin kha kan mipi hna Hitiang kum li chung kan kal cang i hi dirhmun ah kan kal cang i experience zong kum li chung kan nei ko cang le hi kum li kan kar hlannak ah ral kan teinak ah budget hi vial a dih. Atu miu pahnih lawng a tang cangmi ah hin dollar 1 million, 2 million, 3 million mah cu a um a si ahcun atu ralhrang hi kan tei bak lai tiah an kan ti khawh bak ding si cang. An kan kamh ngam ding a si cang. Kum li chung dawh experience kan neih cang cu. An tuak an tuak lai hriamnam an zoh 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 i minung thazaang zoh zoh i aw hi miu pahnih a tangmi ah hin hi laknak ding ah hin cuzat nih cun a kan zat lai timi um bak selaw mipi ahodah a ṭhu sawsawh kho lai. Cu bantuk an kan ti khawh bak ahcun inn hmanh a zuar i a tho dingmi kan tlawm lo. Zahan ah Pu Van Uk Cung kong kan chim cang kha mithi pa kan naupa. Kha bantuk an ti si ahcun ka inn pakhat ka zuar lai te. Kha bantuk kha kan tampi lai. Cucu nihin ah hin kan pu le ṭhi hruaitu vialte nih khatal cun nan kan ti a hau. Cucu cucu i a si lo ahcun cuti a si lo ahcun ruah awk tampi a um ding khin a um. Mah ti ka chim tikah kan ngol la maw? Ngol hlah. Nain tu zan ah kan pu le vialte cah ka duhmi hna cu Myo pahnih lawng a tang ko cang. Mahi laknak dingah dollar zeizat dah a bau, zeizat dah a herh. Cucu hong kan chim kho bak u. Mipi kan um sawsawh lai lo. Mipi kan tho bak lai. Cucun kan tei ko lai. Cucu a donghnak bik kan pu le sinah bia ka cahmi hna siseh law Baibal ah kan hmuh bantukin raldohnak an kal tikah mi an thim hna. Ralkap cu an kal ko i ti an dinter hna i uico tili in a liakmi le phundang i a tuahmi kha a thim bantuk khan nihin ni Chinland ralkap pi khi kan thim cang u, minung kan thim cang u. Khi a tlawm tamnak in quality kha nihin ahcun vai i thim cang usih. Quality ning tein i kal kho selaw a tlawm a tam kha si loin cucu nihin i kum li kan kalnak i kan lamthluan ah hin kan a kan hruaitu nih cucu hong kan tuah piak law minung hong kan thim piak law cun budget a herh dingmi bak kha kha ral teinak tu a donghnak bik ral teinak ah million cu zat a herh timi kha a hong kan ti bak kan hal bak u law ti kha a donghnak ah kan thi a daih le daih lo langhnak he cucu biacah ka duhmi na si mawite mah vial siseh biacah in ka kal ko hi. Siseh, na van cah chih viar law law le van ṭha ngai. E, na chimi ah khan na van tling khitkhet ngai. Ai, va chim na va chim ah hin cun ka ngaih ah hin cun biakinn hrawnghrang i ummi khi a ka lawhter tawn le tuzan na va chim a van ngaimi kha cu an thinlung kha an van i dap ngai la. Tuni ral kan dohnak khan zeiruang dah kan thi a daih lo awk timi kha cu tuzan ah khan hi pale zong nih khan an van chim dih viar cang ko i van nolh lengmang awk le a dang van chim lengmang awk hi anmah an chim pin khan cun chim awk zong hi a um huaha ti rua lo tiin kei nih hin cun ka ruah an chim hnga dingmi vialte le thinlung ruahnak kan ngeih cio ding pakhat cio kan ngeih dingmi kha an van tuzan an van chimmi ah khan a van tling khitkhet ko i tuzan i a kan cuantu ramrian a kan ṭuanpitu nu le pa zong nih hin tuzan an va chimmi ruat in kan thinlung kha a kan van i dap ngai cio ko la ti zong kha kei zong kha ruahnak kha ruahchannak kha tam ngai ka ngei. I tuzan hi tu hi nazi pakhat dengmang caan kan van hmang ko cang i khatin nawn khan tuzan kan caan hmannak kha cu kan van dih donghter ko lai i kan van dih dongh hlan belte ah khan hika nak ah hin round one ah khan kan hal mi hna ah nan van chim duhmi nan van chim manh lomi a van um ah khan cun minute 5 hrawnghrang caan lak in nan van chim ding khan ka nak khan ka pa Mawi ka pa Van cun ka pa Bawi zong kha caan kha minute 3 hrawng ka van in pek hna lai i kha khan cun kha dih khan cun tuzaan kan caan hmannak kha cu kan van khar ko la. Pa Mawi kha minute 3 cio caan kan pek le minute 3 chung cio te kha an duh le van chim cio ne hna usih. Ah, chim ding hi kei ka nei ti lo. Raldohnak kong zong siseh cun atu bantukin kanmah le kanmah i hmuh thiam lonak tete Facebook hrawnghrang i catial huam tukmi pawl kha rak ngol deuh u law ṭha lai ka ti. Man nei tuk lem lomi pawl kha mu. I atu lio hi cu a si khawh chungin dai deuh nawn tein um pah cio ko usih law. Pu Mawi, na bia ka van dan ta la kha zawn te kha nang hi kan lakah hin media le hi chawnh biak le ah hin ve ve a ṭhawng cem in si le Facebook i media pawl nih khi an lung um bia zong kha va si ko lai an hmuh ning an chimmi pawl nih hin kan dothlennak hi thazaang maw a pek maw thazaang dah a chiatter timi hi na hmuh ning van chim. Kei cu an hrawh cikcek ti khin ka ruah le a herh zong kan herh lo ma khi khi an chimmi pawl khi hi atu bantukin dothlennak ca i tlangau i speed pek biachim ti bantuk khi cu a ṭha tuk a hnek hmanh i hnek ding cio si nain media hrawnghrang an anmah le phaisa hmuhnak te ko si law thawng va zamhnak sawhsawh pawl i an chimmi pawl khi cu Nihin ni tiang ahcun keimah ka hmuh ning te ahcun kan miphun nih kan i hlawkpi lo. Mi zei media hmanh ka ti. Kan i zatlakpi dih, kan i sunghpi dih tiah ka ruah. Cucu a poi tuk ah na ruat ma ruat lo dak. Keimah hmuh ning te si. Ka chim duhmi cu atu ah hin kan theih tuk ko mi zong kan chim hna lo cu cio in I mipi nih an theih i an ca i a hlawk dingmi thil khi um lem lo an chimmi pawl khi i rawhralnak lawng te si. I cucu ka van cucaah cun atu i ka hun chimmi te catial tete zong siseh hmurka te zong siseh van i ralring deuh cio ko tuah usih keimah telh in ti hi ka duh ngai ko. A si, si ahcun tawi ti lo caan na kan pek le. Te mah kha Pu Mawi bia ka van halmi te kha keimah bia halnak zong kha si keimah pumpak ka hmuh ning zong kha ka kha si ve atu Facebook in tangka hmuhnak hnga ding a larnak ding caah hin a lam tampi an um i chiatnak lei kap in lar duh ahhin cun lar hi a fawi taktak khi si. Ṭhatnak lei kap in lar duh lam ah cun i zuam taktak khi a hau. Thiam ngai khi thiam ngai khi a hau. Asinain mi chiatnak kong, mi buainak kong, mi karlak remlonak kong, zeimaw kong tial ahhin cun hi pawl cu Satan he a rak um le vawlei cungah hin Satan nih a ukmi vawlei cu a si caah hin kha a sining te kha si le atu i mah pumpak private media in duhtawk in kan dothlennak kong a duhsalam i a chim a relmi pawl nih hin kan dothlennak hi boruak tam tuk an hrawh. Poison bantuk an si. Ka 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 timi si poison bantuk an si. A se i toxic an si ti hi ka hmuh ning ka si ve. Cucaah cun hi hi kile bang cu a tam u cu ka block hna. Ka pawl bia kha ka ngai duh lo, a rel zong ka rel duh lo. Cun hi ti official deuh in chimmi bia, hi pical deuh i timhlamnak te he an chimmi bia tu hi cu kan kan va pom ning a va si theng lo zong ah khan kan theih kan ngaih cio kha a haumi si. Le ṭha tein i nunnak pek he an dirpi cio mi kha cu a biapi mi si caah khan Hi zawn te mipi zong hi biangaitu zong hi i ralring na um hna usih. Bianek nawi biahua ha lo a ngaimi kha cu anmah bantuk dawh kan si ko cu. Khi bantuk follower pawl kha cu anmah bantuk si kha a duh vemi kan va si bia khi a va si ko lai i. Nge cu a follower nemmam cu khi minung kan stress pah cio tu an kan dothlen boruak ruang hin kan stress ti i bantuk negative bia na tam tuk a chimi pawl kha cu vei block i zeihmanh an kong an catial mi zong theih lo rel lo cucun an bia an bia zong theih lo kha ho kan ca cio zong a ṭha deuh dothlennak kan dothlennak ca khan thazaang an si lo thazaang peknak bia chimmi tete khi tu khi cu an um ve a ummi tu khi cu hetchet tiah ka ti i thazaang i pek cio tu kha kan hau hna ti kha van ten ta ka van duhmi ka si ka karlak ah update te ka van nei le hi zuan bantuk update hna ka van neihmi hi cu a sunglawi tuk voi dang bantuk voi dang update kan neihmi a tumtum a tangtlang bantuk tluk khin atu an sullam van nei laka hin Ramlian Matupi Ramlian nih dollar 50 Matupi CNA hliamtuar ralkap hna caah tiin dollar 50 a van thawh. Kan i lawm tuk cucun Chantin Hmung Lungding Vaurawng team kan upat hna nan coffee dinnak ding te ah ka van kuat hna ti dollar 100 Kutbengnak he cu special in kan kut bek. Kan i lawm bak. Hi hi vei kan i lawm taktak hi thazaang peknak taktak khi si i a tangka nak hmanh khan vei ka bantuk mu ka bantuk thazaang Thinlung kha a thinlung kha a lawm om deuh. A thinlung kha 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 a let tampi khin kan kan i lawm deuh le kha kha kan i lawm tuk ti ka van chim ka van duh le si mipi Mipi kan thi a daih lonak hnga ding le kanmah le zawn cio in midang rinh lo tein kan cawlcangh khawh cio pengnak hnga ding le hernak zawn ah siahernak nei tein kan dothlennak tei khawhnak hnga ding ah hin thazaang kan chuah khawh cionak hnga ding hi Vaurawng nih hin thlacamnak he kan dihlak tein cawl cio hna usih law ram ṭha kan phaknak khua hi dothlennak a rak tuah cia ciomi an si i mi theipar lawng ei le ei i thluachuah ka hmu ti si loin kan ram nih hi bantuk ram ṭha si ding si kho ve ding Pathian nih a rak sermi rak si ko. Le kha kha ban ṭuan bu kan kan rian kan ṭuan ruangah ramdang tu ah hin he chet tiah thluachuah kan va rel hna le kan ram ah hin thluachuahnak tampi a chuahter khotu kan si ve ko timi lungput he kan ram sersiamnak ding caah hin keimah hrimhrim ṭuanvo ka nei timi lungput he hin hi kan dothlennak hi a dih dongh tiang i pe cio ko hna usih. Midang rinh hrimhrim hna hlah usih. Nga ro ma nga ro be si re, nga ro ma nga be si re timi lungput khan kal dih ko hna usih ti te kha kei ka chim khawh mi siseh kai lawm. Ka pa van nangmah nih khan van peh colh ko law. Ka cu a za ko cang. Siseh, ai tuzan i kut a samhtu vialte kha ka bawi nih a van chim bantukin tuzan bantuk hna i hi bantuk update hna nan van kan pek khawh ahhin kan thazaang taktak khin an si timi zong kha kan kut samhtu nan bawmhmi hna siseh cun vaurawng team zong kha nan kan ca in thazaang nganpi nan si timi zong kha kan ah khin van nolh ṭhan le van chim ṭhan kha ka duh i nan cung kan i lawm tuk timi kha van nolh ṭhan kha ka duh. E, tuzan ah khan si khavial kha kan cam hmannak cu van si phot ko lai i tuzan tiang a dih dongh tiang a kan ṭhutpitu a kan ṭuanpitu nan cungah khan kan i lawm. E, hi ka nak ah hin zeizong vialte ah hin a hmuh zia thiam le a ṭuan zia thiam le thinlung kan ngeih hnga ding ngeih le tu online i an van chimmi zong ah khan ti online catialnak tete zong ah khan ti online zong hi hman thiam ahcun a ṭha taktakmi khi si hnga. Atu ah hin kan hman ning hi thiam sih law pakhat le pakhat i sawinak menmen si loin hi kan dothlennak tu ah hin zeitin thla pakhat le pakhat kan ṭangṭi la timi tu in social media hna khi hman va thiam sih law kan dothlennak ah khin ṭho ngai khin a kan kalpi khotu hriamnam pakhat khi va si hnga. Asinain hman kha chungah khan hman thiam kha a herh tuk i khai bian tuzan i bia nan cahmi hna te zong siseh thinlung lei in siseh social media hmandan zong in tuzan i lungsiaherhnak bia van chim an cahmi zong kha pumpak pakhat cio ah kan thinlung ah khan van rawn khawh zong kha van i zuam cio hna usih ti zong kha ka khan bia khan van pehpar kha ka van duh. I. Kan donghnak tu ah khan hika hin ka pa ka pa bawi nangmah nih donghnak thla van kan campiak law tuzan cu tihin kan caan kan hmannak cu kan van dihter phot la. Donghnak thla kan cam hna lai. Lianngan bik zo Pathian kan Bawipa, na kan dawt na kan zaangfah i vaurawng zong kum li chung kum li a tlinnak zan tiang na kan phakter i hi kan dothlennak ah mipi thazaang funtom khawh nakhnga ding le miphun dihlak hi kan dothlennak hi i hmaithlak cio ding le mah le zawn cio ah keimah tel lo cun a si kho lo timi lungput kan neih khawh nakhnga ding tiin Vaurawng nih ṭuang kan phah i cutin tlang hi kan au i kum li chung lam na kan hruai i mipi thazaang zong tampi kan dothlennak ca hin sullam nei ngai le ṭangkai ngai in na, na kan hmanpiak i atu tiang kan dirhmun kan phaknak mi cung ah Bawipa kan i lawm. Sihmanhsehlaw Bawipa kan dothlennak hi teinak ding taktak ah hin tampi cawlcangh a hau rih i hi pin lei zong nangmah nih lam na kan hruai rih i nangmah bochan bu tein hi ral hi a dongh tiang a kalpi kho i i a tei kho taktak mi teinak thantar a thlai kho mi kan si khawh nakhnga ding tiang zong khin nangmah nih na thiang thlarau in kan ralkap hna si hna seh hruaitu hna si hna seh a dirkamhtu mipi vialte zong si hna usih kan dihlak cu hin kan thinlung chungah rian ṭuan rih law cuticun mah le zawn cio in thatho tein hi kanmah le si ti khawh tawk cu ai hmaithlak ko mi kan si khawh rih nakhnga nang nih na thiang thlarau in kan umpi cio ko rih ko sawh tuzan caan ah nangmah nih hramthok dongh tiang lam na kan hruai i kan caan a dongh tiang kan phan cang hmailei caan zongah caan ṭha kan pe rih law kan miphun kan ram caah a si khawh chung in mipi si hna seh hi kanmah vaurawng team si hna seh mah le zawn in thazaang a chuah kho pengmi kan si khawh nakhnga dingah ruahnak thinlung ṭha he nangmah nih thiang thlarau kan umpi lam lam rak kan hruai rih ko sawh tiin Khrih Jesuh na min thla kan cam pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm nan zaten bye bye u law. Ṭha chun ṭha dih u law.